Սպոնսորները, ամէն ինչ ունի՞նք։ Ամէն ինչ պատրաստ է։ Պատրաստ է։ Okay, սուրճը դա պատրաստ է, արդէն քիչ մը խմեր ես։ Սուրճս պատրաստ է։ Այո։ Ես սուրճս հելով կը նախընտրեմ, Հարութ։ Գիտեմ, գիտեմ գոր։ Դուն գիտեմ առանց հելի կը սիրես։ Աս հելը կրնաս աւելցնել վրայէն։ Այո։ Այդ բանը որ հոն ներսն է։ No, մեջը կու գայ, կ'ըսես իրենց որ հելով։ Չէ, գիտեմ, բայց դուն զատէն հոս Ադիկա քանի որ, անի քանի որ ես շատ, շատ հել կը սիրեմ։ Գերաֆա ժամանակը եկաւ աս պոդքասթը։ Նշանները կու տայ գոր մեր պրոդյուսերը։ Սուրճ մը խմենք։ Սուրճ մը խմենք։ Բարև բոլորին, հոս Արմենն է, Սուրճ խմենք պոդքասթէն, դարձեալ ունենք մեր հետը Հարութ Թաշճեան, Կուխտի Էմոբիլիէ։ Բարև։ Հարութ, այսօր սափրուած կը տեսնամ որ քեզի։ Այո, այսօր սափրիչի օր էր։ Մեզի ըսուեցաւ, որ պէտք է սափրուած գանք մեր Սուրճ խմենք պոդքասթին, քանի ըսուեցաւ մեզի։ Նշաններ տուին, ինչեր տուին։ Քանի որ ետեւէն Շանթը կ'ըսէր գոր, որ ինչպես որ կը տեսնանք, որ quality-ն վիդեոյին անչափ լաւ է, որ մինչեւ ձեռքիս մազերը յայտնի են, so ստիպուած էինք սափրուիլ գալ։ Thank you, Շանթ։ Այո, մերսի։ Յիշենք այսօրուայ սպոնսորը։ Այո։ Վիգէն Ջաքալեան, Service Financier Jaka, for all your life insurance and in financial needs. Այո։ Guys, make sure to check him out on his website and his social media platforms. Yeah, Jaka Financier. Քանի մը պոդքասթ եղաւ, կը խօսինք գոր տարբեր նիւթեր։ First time home buying, investments, inspection։ Կ'ուզէի որ այսօր քիչ մը նիւթը աւելի վարձուորներու վրայ ըլլայ։ Lease. Leasing. Can we give a shout out to feedback-ները որ ստացանք? Oh, yeah. So far. Մերսի բոլորին։ Actually, մերսի բոլորին, yeah. Քիչ մը ասանկ entre parenthèses մը բանամ ոստեղ, որ I forgot to say այսօր շատ լաւ, շատ լաւ, շատ լաւ։ Այո, այո։ Աս շատ, շատ լաւը, honestly, guys, I think if I may, I think if I may, if I may, I have to take a little second right here and I have to play this. Շատ լաւ, շատ լաւ, շատ լաւ, շատ լաւ, շատ լաւ։ So, մարդիկ կայ, մարդիկ կայ։ Այո, կախուեցան։ Մարդիկ կայ ինձ, ասանկ բաներ կը ղրկեն գոր, guys, եւ այսօր շատ, շատ լաւ է։ Խոշերնին կու գայ գոր։ Մերսի բոլորին, իսկապէս մերսի բոլորին, feedback-ը որ կ'ունենանք գոր ժողովուրդէն, մեր շրջանակէն, հայկական գաղութէն, մօտէն կամ հեռուէն մարդիկ որ կը ճանչնան կամ չէին ճանչնար, սեպենք թէ մեզի, շատ, շատ, շատ մեզ շնորհակալ ենք feedback-ին համար։ Յուսամ օր մը կրնանք մեր ժողովուրդին հետ նստիլ եւ իրական իսկապէս սուրճ մը խմենք։ Այո, այո։ Մեզի համար ասիկա ըսածնիս պէս առաջին էպիզոդին, որ պրոժէ մըն էր, որ միտքերնիս էր, կ'ուզէինք որ իրականացնել, եւ հիմա որ կ'ընթանայ գոր, մէջտեղ եկաւ, մէջտեղ եկաւ, թէ մենք հաճոյք կ'առնենք գոր, չէ՞։ Շատ հաճելի է։ Honestly, it's something որ չենք կրնար describe ընել։ Այո, այո, չի բացատրուելի։ I wish ամէն մարդ կրնայ ստուդիոյի, այո, այո, ստուդիոյի մէջ ըլլալ եւ մայքրոֆոնով, honestly, guys, it's a, այդ օրերը որ ասանկ պոդքասթը պիտի ընենք, լման օրը պատրաստութիւնը, այդ բանը, այո, so, մերսի բոլորին, մարդիկ կան որ, մերսի, special thanks մէկ հատ ղրկեմ իրեն, Նարեկին, որ ինձի մի քանի բառեր, որ հայերէն ինչպէս կ'ըսեն, սեպենք թէ կոնտրա, հոստեղ գրեր եմ, որ չմոռնամ եւ վարժուիմ աս բառերը գործածել, սեպենք թէ պայմանագիր, մերսի Նարեկ, ասիկա պէտք է գործածենք։ Հիմա այսօր կոնտրական նիւթի մէջը պայմանագիր պիտի խօսինք այսօր։ Պայմանագիրներու մասին պիտի խօսինք։ Այո։ So, guys, if you actually are watching right now, make sure to subscribe, like, and check our social media platforms, and a special shout out to our Instagram-ի վրայ բաւական active ենք, այո։ Special shout out to the back end. We have two people. We have Beroya Production and Mativ Marketing. So, H Bar, let's not forget H Bar for the intro and the outro music. Մյուզիկը, սկիզբի մյուզիկը, այո։ Yeah. Yeah. Actually, կը մտածեմ, որ այդ մյուզիկը թելեֆոնիս ringtone-ը ընել։ Կրնալ ալ օր մը նստած կ'ըլլանք տեղ մը, public կրնանք դնել, տեղ մը նստած կ'ըլլանք, թելեֆոնը կսա։ Քանի հոգի ինձ աս weekend տեսայ, ասենք թէ, բարեկամ բան որ տեսայ, եւ չէի ըմբռներ գոր դեռ, անցեալները պզտիկներու բան կար, տարեդարձ կար, տեղ մըն էինք, բարեկամ բան կար, մտայ եւ սուրճ կար եանի հոն։ Ըսաւ մէկը բարեկամներս, ըսաւ՝ «Սուրճ մը խմենք»։ Ըսի՝ «Okay, եկուր»։ Եւ անանկ պարզապէս եանի իմ բանը, չէ, ըսաւ, podcast, դեռ չէր ըմբռներ, չէի ըմբռներ, չի նշմարեցի, շատ խոշոր։ Yeah, it's, սուրճ մը եկուր խմենք։ Խմենք, խմենք։ Let's dive into Leases։ Leases։ Չէ՞։ Yeah։ Այսօրուան նիւթը ա՞տ է։ Վարձուորներ, եթէ վարձուոր ունիս տունիդ մէջ, տարբեր պայմաններ կրնայ ըլլալ, տարբեր պատճառներով, ըսենք, չեն կրնար վճարել կամ minimum contract կայ, minimum contract չէ, պայմանագիր կայ, որպէսզի մէկը պէտք է ասչափ, օրինակ, ասենք, 2 տարի է minimum-ը, 3 տարի է minimum-ը, minimum մը կայ, մէկ հատ մեզի ատկէ լուսաբանէ։ Եւ ատկէ զատ խօսինք, եթէ ինչ են պայմանները, եթէ մէկը investment ըրաւ, ինչպէս որ խօսած էինք մեր անցեալ episode-ներուն, որ ինչ կ'ըլլայ, եթէ, այսինքն, մէկը չի վճարէ։ Ինչ է ասոր հետեւանքը։ Okay։ Ուրեմն, սկսելով lease-ը, որ պայմանագիրն է վարձու տունի, սեպենք թէ, կամ ափարթմանի։ Քեպեքի մէջ վարձականները շատ մեծ պաշտպանութիւն ունին, ըսեմ, բան, Régie du logement-ը կար, որ ժամանակին Régie du logement էր անունը, հիմա TAL, Tribunal administratif du logement, որ կը պաշտպանէ վարձուորներու, վարձակալներու իրաւունքները, okay։ Ուրեմն, չկայ ինքը minimum մը, որ կրնաս վարձել տուն մը, իբրեւ ինչ կ'արսներ 2 տարի, 1 տարի, չկայ օրէնքի, ատ օրէնքի նայելով։ Տարբեր jurisdiction-ներ տարբեր ձեւով կը նային։ Հիմա սեպենք թէ կրնայ ըլլալ, եթէ վարձածդ condo է, շէնքի մը մէջ, ատ շէնքը օրէնքներ կրնայ ունենալ, որ lease մը ասկէց աւելի պակաս չի կրնար ըլլալ եւ աս Airbnb-ի նիւթին շուրջը շատ շատ աս Airbnb-ին փոխուեցաւ օրէնքներ։ Աս Airbnb-ին, ինչպէս որ կը լսեմ, որ մարդոցմէ կամ մարդիկ, որ Airbnb կ'ընէին, որ աս պայմանները ամէն փոխուած են, աս Airbnb-ին գալով, zonage-ը, ըլլայ zonage-ը, ըլլայ restriction-ները, ըլլայ ռեգլերը, որ մարդիկ պէտք է ունենան, որպէսզի կրնան Airbnb ընել իրենց condo-ները կամ, you know, շէնքերը, որ Yeah։ Աս Airbnb-ն շատ հետաքրքրական նիւթ մըն է, որ իսկապէս կրնանք լման episode մը ընել ասոր մասին։ Եկուր ասիկա ուրիշ episode-ի մէջը ձգենք, որ կարենանք խօսիլ, շատ հետաքրքրական նիւթ մըն է։ Գրենք նէ, յետոյ կը խօսինք։ Հիմա այսօրուայ պարագային, որ չի ցրուինք, lease-ի պարագային, որ պարզ, մէկը պիտի տուն մը վարձէ եւ ապրի, minimum ըսելով minimum չի կայ։ Ինչ համաձայնութիւն ունիս տանտէրին հետ, ատ է համաձայնութիւնը։ Միակ թէ, եթէ տանտէրը հոթելի պէս վարձէ։ Հիմա կրնաս, սեպենք թէ ես եւ դուն կրնանք 3 օրուայ համար lease ընել։ Բայց եթէ 3 օրուայ համար քեզի հետ, 2 օրուայ համար միւսին հետ անանկ ընեմ նէ, it becomes a commercial activity. So այն ատեն է, որ կրնայ Problem ստեղծել։ Օրէնքները, municipality-ն կրնայ հարց տալ, որովհետեւ zonage-ը բանը։ Բայց ատկէց զատ կայ, կրնայ ալ ես սեպենք թէ 2 ամսուայ համար վարձել ափարթման մը, limit չի կայ, ոչ քիչ են, ոչ շատ են։ Նոյնիսկ lease-ի մը վրայ, by the way, բան մը կայ, որ it's a undetermined length. So, 10 տարի, 20 տարի կրնաս։ Undetermined. So, վերջ չի կայ։ Օ, կրնաս սկսիլ Կրնաս 10 տարուայ ստորագրել, կրնաս undetermined ստորագրել, որ վերջ չի կայ, սկիզբ կայ, բայց ատ քոնտրան վերջ չունի։ Անանկ lease, անի, lease-ին վրայ անտեղը option մը կայ, որ կրնաս անանկ ընել։ Ինչպէս անձը, որ կ'ընէ կոր տեղը իրեն rent-ի պիտի տայ, ինչ են իրեն պայմանները, որ եթէ undetermined է եւ վաղը վարձուորը որոշէ, որ վաղը դուրս պիտի ելլէ տունէն։ Եթէ undetermined է, ըստ օրէնքին ինչ են ատոր պայմանները։ Եթէ undetermined է, It's very uncommon, very, very uncommon. Ասիկա շատ չես գտնար undetermined leases, okay, undetermined length leases։ Կրնամ ստուգել ինչ են վարձակալին եւ տանտէրին բանը, շատ, շատ յատուկ բան մըն է։ 99.9 առ 100 պարզ մեր գիտցած ժամանակաւոր է, 1 տարուայ, 2 տարուայ, 18 ամսուայ, ասանկ։ So, չի կայ, հարցումիդ պատասխանելու, limit ըսեմ, կարճ limit մը կամ երկար limit մը չի կայ, համաձայնութիւն մըն է վերջ ի վերջոյ, միայն թէ, եթէ շատ կարճ է քոնտրայի բանը, ժամանակը, կրնայ municipal bylaws, ասանկ բաներ մէջը մտնալ, որ ատի որ աւելի կրնայ regulate ընել ատիկա, քան թէ համաձայնութիւնը։ Ատիկա մէկ, ատկէ զատ, Գալով որ եթէ վարձվորները նիւթական պրոբլեմ ունեցան եւ չեն կրնար կոր այլեւս իրենց վարձվորին դրամը հասցնել։ Ինչ են ատոր պայմանները։ Օրէնքի նայելով, երբ որ ամսուայ 1-ին ես մենք համաձայնութիւնը որ չես վճարեր, օրէնքը կու տայ 21 օր, որ period of grace կ'ըսեն, որ կրնայ վարձվորը վճարել, առաջ որ դուն կարենաս file բանալ իր դէմը։ 22-րդ օրը կրնաս բանալ եւ 22 օրը կը սկսի ամսուայ 2-էն։ So ամսուայ 1-ին եթէ վարձակալ մը չի վճարեց, կրնաս ամսուն 23-ին, ատ ամսուայ 23-ին file բանալ թալին քովը, իր դէմը, որ չի վճարել, չի վճարեց, որ իրեն evict ընես, դուրս դնես կամ ինչ որ ընէ հարցը, ինչպես որ կ'ուզես լուծել։ Հարցը ատ է որ մէկ բան մըն ալ կայ, որ եթէ holiday է ատ օրը, չի հաշուիր, եթէ ամսուայ 1-ը, yeah, յաջորդ օրը կրնայ օրը թիւ 1 հաշուիլ, մինչեւ 24-ին կ'իյնայ։ So it's not business days, it's just տօնական օրերը։ Տօնական օրերը, անանկ օրէնքը իրենց միշտ վարձակալին ի շահ։ Ի շահ կ'ըլլայ, ըսածիդ պէս։ Ատկէց առաջ, բայց ուրիշ հետաքրքրական բան մը կայ, որ շատ կը տեսնեմ։ Շատ ըսելով կը տեսնեմ, okay, շուկային վրայ կը նշմարեմ կամ յաճախ կը տեսնենք ասանկ բաներ, որ ունիս, մենք դուն տուն մը ունիս կամ ափարթման մը ունիս, վարձու դրիր։ Մէկը եկաւ, տեսաւ, ինչ է process-ը, որ աս վարձակալին candidate-ին առնես եւ ինչպես չառնել, how to refuse a candidate in the right way, legally speaking։ Քիչ մը Քեպեքի մէջ օրէնքները բան են, they're delicate։ Աւելի խիստ են։ Խիստ են եւ they're delicate։ So, վարձակալ մը եկաւ, okay? Եւ զանազան պատճառով, արդէն կը զգամ որ ասիկա պիտի տաքնայ աս նիւթը։ Հա, քիչ ուշադիր պէտք է ըլլանք աս նիւթին վրայ, որովհետեւ ասիկա լուրջ հարց է եւ legally սխալ բառերը գործածեմ նէ, մենք թէ it could be problematic. So we will be careful with this subject, but we still want to give you ճիշտ տեղեկութիւնները օրինակներով, սեպենք թէ։ Բայց վերջ վերջո պատասխանը որ պիտի տամ, շատ պարզ պատասխան պիտի ըլլայ։ You stick to it, you'll be fine. So, եկաւ մէկը եւ պատճառով մը դուն չես ուզեր կոր ատ անձին որոշել իբր։ Սեպենք թէ ատկէց առաջ, ասենք թէ մէկ քայլ ետ գանք։ Դուն ունիս երկու ննջասենեակնոց ափարթման մը վարձու դրիր, եկաւ վեց կամ եօթը հոգինոց ընտանիք։ Իրաւունք ունիս կամ չեկաւ վեց-եօթը հոգինոց ընտանիք, եկաւ երկու հոգինոց, երկու հոգի եկան, երեք հոգի եկան եւ պիտի վարձեն։ Իրաւունք ունիս գրել մաքսիմում քանի հոգի կրնայ, limit դնել, քանի հոգի կրնայ ապրիլ տունի մէջը։ Նայելով մեր դպրոցին, որ ինչ որ կը սորվինք կոր, վարձակալ մը կրնայ, պայմաններէն մէկ հատը վարձակալ մը կրնայ refuse ընել, մերժել մնալ, եթէ այլեւս uncomfortable ըլլայ։ It's an unfit environment։ Եթէ անհանգիստ environment-ի մէջ ըլլան, կրնան վարձվորին ըսել, որ այլեւս չենք կրնար կոր աս տունի մէջ ապրիլ։ Չէ, okay, հասկցայ ասածդ, բայց հարցումս հետեւեալն է։ Վարձու դրիր։ Դուն մէկ ննջասենեակնոց ափարթման մըն է։ Okay, եկաւ զոյգ մը։ Հիմա դուն կ'ուզես հոն տեղը եօթը հոգի ապրի։ Անշուշտ ոչ։ Okay, կրնաս գրել lease-ի մէջը որ, պայմանագիրի մէջը որ միայն երկու հոգի կամ միայն երեք հոգի կրնայ ապրիլ աս տունի մէջը։ My guess is yes. So, չես կրնար։ Oh. Չես կրնար, օրէնքի պայմանով չես կրնար։ That's discrimination. So that's one type of discrimination. So the subject today, it could, like, ինչ որ ուր կ'երթամ որ ըսեմ, it's about any form of discrimination. Երբ որ վարձակալ մը կու գայ, պիտի վարձէ, you cannot have any form of discrimination. Սեպենք թէ, Սեպենք թէ։ This is really interesting. Սեպենք թէ եկաւ մէկը։ Եկաւ մէկը, չես հաւնիր կոր իրեն։ Okay, եկաւ, պիտի վարձէ։ Պարզապէս չես հաւնիր կոր անձին։ Անհանգիստ կը զգաս կոր։ Չես հաւնիր կոր։ Եթէ իրեն մերժեցիր եւ ինքը զգայ որ իրեն մերժեցիր, որովհետեւ Չկայ պատճառ։ Ինքը զգայ որ պատճառը, որովհետեւ ասանկ եմ, անանկ եմ, ինչ որ են է պատճառը, պէտք չունինք մանրամասն ձեւով խօսիլ, կը հասկնաք որ համը մարդ։ Կրնայ ինքը droit de la personne, court մը կայ, les droits de la personne, file ընել, եւ դուն մերժեր ես իրեն, ուրիշ վարձ, կրնայ քեզի դատի քաշել եւ շահիլ, եթէ փաստէ որ դուն իրեն չառիր, որովհետեւ չի հաւնեցար բան մը իր մասին, որ ինքը կրնայ ըլլալ, չեմ գիտեր, Պատճառ մը չէ, որ իրեն չի տաս։ Nationality մըն է, յատուկ nationality մըն է կամ զանազան ասանկ պատճառներով։ Okay, անձնական պատճառներով, որ դուն ինքը կրնայ նէ փաստել, ձեւով մը կրցաւ նէ փաստել, որ դուն այդ պատճառով իրեն չառիր, որովհետեւ միակ պատճառը որ կայ, որ կրնաս օրէնքի պայմանով մերժել մէկը, նիւթական պատճառ է։ Վերջակէտ, նիւթական պատճառ, վերջակէտ, ու չկայ ուրիշ։ Okay, ու չկայ ուրիշ։ Տարիք, nationality, քանի հոգի են, ինչ կ'ուզես ըսէ։ It's crazy to think որ ասանկ քայլեր կան, մանաւանդ երբ որ վարձուոր կամ վարձակալ ասանկ նիւթերու մէջ իյնան է։ Եկուր քեզի օրինակ մը տամ, որ անցեալ շաբաթ եղաւ։ Աս նիւթին վրան ես հարցում ունիմ, հոս գրեցի եւ չեմ ուզեր մոռնալ։ Ըսէ։ Discrimination, hotel, maximum four people. Commercial activity. Oh. Commercial activity, they can, if I have a business, I could put my rules. It's a business, it's a for-profit business. Մի մոռնար որ the right to live is a basic right. And in Quebec, we have the TAL, we have the Régie du logement that protects tenants. Կը պաշտպանէ։ Ուրեմն, հոթելը, it's a for-profit business. Իրաւունք ունի պայմաններ դնել, կրնայ ըսել որ սածիդ պէս որ աս սենեակի մէջը չորս հոգի կրնայ միայն պառկիլ մէկ գիշերը, չես կրնար 12 հոգիով պառկիլ այդ հոթելին սենեակը։ Քանի որ commercial activity է։ So it's a complete other subject. Régie du logement does not regulate hotels. They regulate Residential. Residential բան, leases, okay? So, անցեալ շաբաթ պարագայ մը եղաւ, ասիկա աւելի բան է։ Ուրեմն, դէպք մը եղաւ, որ շատ աւելի հիմա կը հասկնաս ըսածս։ Մէկը եկաւ, որ մէկը եկաւ, պիտի վարձէ, տուն մը ունինք վարձու, յաճախորդի մը միջոցաւ, տուն մը ունինք վարձու, պիտի վարձէ։ Եկաւ, միշտ, միշտ, միշտ credit check կ'ընենք մենք։ Credit and background check։ Մեր խումբը process ունինք, որ միշտ կ'ընենք եւ շնորհքով ձեւով we do our due diligences։ Ուրեմն, վերաքաղները կ'ընենք ամէն աս բաներու։ Եկաւ վարձելու, credit check, հարց ու փորձ ըրի քիչ մը բան, արդէն կը զգաս քիչ թէ շատ սկիզբէն, որ որու հետ պիտի աշխատիս։ Նորմալ, պարզ էր, հանգիստ, աղջիկ մըն էր, տեղացի, պարզ, բան մը չի կար։ Հարցուցի, որ ինչ է գործը, բան, պարզ որ գաղափար ունենամ, ինչպէս որ ըսի, նիւթական պատճառով կրնաս մերժել։ So, պարզ հարցում կը հարցնեմ, որ ըստ երեւոյթին ամէն ինչ okay։ Credit check ըրինք, հիմա երբ որ credit check եւ background check կ'ընենք մենք, Շանթ, կը զգաս որ աս նիւթը ուր կ'երթայ կոր։ Okay, մենք երբ որ credit check, background check կ'ընենք, one of the things we also check is, ուրիշ channel մըն ալ կը նայինք, անցեալին, եթէ տանտէրներու հետ հարց ունեցած է ասիկա, որ դատի գացած է։ Աս վարձակալը, եթէ անցեալին տանտէրներու հետ դատի մէջ մնացած է։ So պատասխան, research ըրի ելաւ, file-ը ասքան հաստ է, անանկ, գիտցա՞ր։ Եւ հեչ յայտնի չէր, եւ աս է բանը, 99 առ 100 ասոնք կը բռնեմ ես usually։ Բայց երբեմն շատ լաւ դերասան կ'ըլլան։ Ուրեմն անոր համար մենք միշտ credit check եւ background check-ը կ'ընենք, միայն թէ որ այդ 1 առ 100-ն ալ ձեռքէնս չի փախի։ Okay։ So, յաճախորդի համար ըսած, այսպէս տուն վարձած է։ Եկաւ ասոր report-ը, առի ձեռքս կը կարդամ որ, wow։ Կը հաւատա՞ս։ Ինչեր ունի եւ Եանի մայան եկեր է կեղքեին։ 10 տարի է։ 10 տարի է, ասիկա, ասանկ հարցերու մէջ է։ Չեմ կրնար իրեն մերժել, քանի որ նիւթական պրոբլեմ։ Ըսելով որ դուն հարց ունիս, հարցեր ունեցած ես տանտէրներու հետ, կը հաւատա՞ս։ Վաու։ Ասիկա 10 տարի է, 10 տարի է, հարցերու մէջ մնացած է, դատերու մէջ մնացած է, օքեյ։ Ինձի սուտ խօսեցաւ անշուշտ տեղուն վրայ։ Հիմա ես հոնդեղը կրցայ, գործս ատ է, չէ՞, կրցանք հոնդեղը իրեն բռնել, ըսեմ, բայց հիմա պէտք է, օքեյ, պէտք է ձեւով մը իրեն մերժեմ, ճիշդ ձեւով մերժեմ, օքեյ։ Շատ դելիքեթ է ասիկա, շատ դելիքա է։ Ասիկա շատ դիւրին ձեւով մէկը որ չի գիտեր աս գործը, կ'իյնայ ծակը։ Եւ աս անձը կը փնտռէր որ ատ անձին, օքեյ, by the way, որովհետեւ ինչեր ըրաւ ինձի, փորձեց, քանի ձեւերով փորձեց ինձի, փորձեց ձեւերով ինձի իյնացնել, ըսեմ, օքեյ, մեսեջներ, որ գրեմ, իրեն բան մը գրեմ, իմեյլ, որ պատասխանեմ, բան մը, որ ինքը ատիկա փաստ բռնէ, որ իր յաճախորդիս կամ ինձի, տեսար, it always comes back to the following thing. I always say the same thing, եւ ասիկա շատ կարեւոր է որ հասկնաք։ Երբ որ ասանկ հարցեր ունենաք, երբ որ ասանկ պարագայ մը, պայման մը ըլլայ, ասանկ պարագայ մը ըլլայ, désolé, votre candidature n'a pas été retenue. Period. Oui, mais pourquoi ? Désolé, votre candidature n'a pas été retenue. Կէտ. Est-ce que vous pouvez m'expliquer pourquoi ? Désolé, votre candidature n'a pas été retenue. Կէտ. Աս մարդիկը կ'ուզեն որ իրեն պատճառ մը տաս։ Ձեւով մը կ'ուզեն հետերնին առնես տաս, որպէսզի կրնան հետքը քեզի ատիկա դատի տանիլ։ Դատին մէջը փաստել որ նիւթականի վրայ չէ բան եղած։ Հեռաձայններ, ինչեր ետեւէս, ինչքան ինկաւ անձը, հեռաձայններ, text message, email, ես իրեն ըսի, անշուշտ բացի, ըսի որ կը ներես, votre candidature n'a pas été retenue։ Ճիշդ ատ նախադասությունն է, չկայ պատճառ, votre candidature n'a pas été retenue, աս պատճառներով կամ բան մը։ Short and sweet, ճիշդ անանկ։ Պնդեց, քանի անգամ պնդեց, եւ գիտէի որ ճիշդ ինչ կ'ընէր կոր ատ անձը, ինչ էր իր նպատակը հոն։ Ատ տեղէն հասկցայ, արդէն ես ռապորը առի նէ, գիտցայ ինչի հետ կ'աշխատինք կոր։ So անոր համար շատ յստակ ձեւով պէտք էր, շատ ասանկ կարեւոր եւ յստակ ձեւով պէտք է բանալ։ So անանկ case մը, դա անցեալ շաբաթ ունեցանք։ So ինչպէս կրնաս candidate մը decline ընել, only, only, միայն նիւթական պատճառներով։ Միայն։ Չի գնայիս, չի գումարեր կոր, չի կրնար աս վարձքը վճարել։ Okay, պարտքերը շատ են, ամսականները, եկամուտը շատ քիչ է, ինչ որ ըլլայ, նիւթական։ Ատոր վրայ չի կրնար ինքը գայ քեզի ետքը պահանջէ բան մը կամ գիտցար։ Ինչ ուրիշ պատճառ կայ կը մտածես, ամէնն ալ չես կրնար գործածել։ Ըսենք թէ վարձվորը որ պիտի վարձէ, դուն դեռ չես հաւնիր կոր, չէ ուզեր կոր, պատճառներով որ իրեն տաս աս տունը, եւ կրնայ փաստել որ նիւթական կրնայ վճարել, քանի որ շատ լաւ credit ունի, բայց թերեւս պրոբլեմի ինկած է, ինչպես որ հիմա մեզի ըսիր։ Ինչ է, նիւթական չես կրնար իրեն refuse ընել, քանի որ ունի նիւթական, XYZ amount կ'ընէ կոր եւ նիւթական կրնայ վճարել, it's a given, առանց հարցի, այո։ Առանց հարցի։ What then? So, technically, technically, ստիպված ես ընդունիլ։ Technically, պէտք է առնես։ Բայց եթե profile ընես, profile ընես եւ նորէն մայան կեղքեին եկած էր։ Այո։ Ինչ է հետո։ Ինչպես որ ասիկա եղաւ։ Ատ նախադասությունն է, ատ նախադասությունն է, պիտի գործածես։ Անշուշտ, անշուշտ, եթե, հիմա աս է բանը, եթե ատ անձը կրնայ վճարել, okay, եթե կրնայ ատ անձը վճարել աս տունը, բախտես, այո, բախտես, աս անձին եկամուտը limit էր, ըսեմ, աս վարձքին համար, okay, սահման էր։ Ուրեմն, քիչ մը ատիկա ինձի հանգստացուց, որ չեմ կարծեր պիտի երթայ դատի քաշէ մեզի հիմա կամ ասանկ բաներ, բայց եթե կրնար եւ կրնայ երթալ փաստել, որ նիւթական ձեւով ինքը կրնայ աս տունը վարձել, եւ մենք իրեն մերժեցինք ուրիշ պատճառներով։ Սեպենք թէ ինքը կրնայ ըսել դատարանի մէջ, որ ինծի մերժեցին, որովհետեւ ես ժամանակին հարցեր ունեցած էի ուրիշ տանտէրներու հետ։ Եւ կրնայ նէ եթէ փաստել ատիկա, կը պարտուինք։ Եւ կամ պէտք է իրեն compensation տայ, կամ ինչ որ դատարանը որոշէ։ Այո, շատ դելիկա է, սա այսպէս բառերս կը կշռեմ կոր սկիզբէն ի վեր, որովհետեւ ասիկա օրէնք կայ մէջը, օքէյ, օրէնք, կարգ ու կանոն կայ եւ պզտիկ սխալներ են ասանկ, ինչպէս որ, կեցիր բառը գործածեմ, յատկութիւններ կայ, աս բառը գիտեմ, բայց ամէն օր չենք գործածում, so, սուբտիլիթիներ, յատկութիւններ կան, որ պէտք է շատ ուշադիր ըլլաս։ It's, honestly, I'm overwhelmed. Yeah. Լեցուն, լեցուն բաներ կայ, որ ես հիմա դպրոցը կը սորվիմ կոր։ Եւ կարծեմ հաջորդ անգամ պէտք է խօսենք, երբ automatically lease-դ renew կ'ըլլայ առանց քու գիտնալուդ։ Yeah, tacite reconduction du bail։ Քանի որ մարդիկ կը կարծեն, որ, օ, քանի որ July 1st պիտի վերջ, June 31st is their last day, well, it's really not. Yeah. Եթէ ան թուղթը չես ստորագրած։ Ատիկա relevé 31-ները, որ մի քանի տարի առաջ դրին, ատի կրնանք ատ նիւթին շուրջը խօսիլ։ Շատ մարդիկ կը հարցնեն, որ real estate broker, վարձք, վարձու կը դնէք, վարձակալի ատ բանով, միայն տունի առեւտուր չէ, գնել ծախել չէ, վարձ գնալ, աս է, աս պատճառներով, որովհետեւ վարձակալ գտնալն ալ իր դժուարութիւններ ունի։ Դժուարութիւններ ունի, յատուկ կէտեր ունի, օրէնքներ ունի, որ պէտք է գիտնաս, աս նահանգի մէջը, մեր Քեպեքի նահանգի մէջը, there's a rental board, եւ շատ, շատ, շատ կոնտրոլներ ունին աս բաներու վրայ, it's very delicate. Ուրեմն, guys, եթէ հարցում ունիք, you can message us on WhatsApp, եւ anytime մեզի կրնաք message ղրկել, եւ մենք ձեզի կը փորձենք աս հարցումներուն վերաբերեալ պատասխանները, եթէ չունենք, անշուշտ գտնենք եւ ձեզի տեղեկութիւն տանք եւ պատասխանները։ If you are in a situation, որ պէտք ունիք, բան մը կայ, ասանկ, Yeah, it's reach out to us, եւ առաջ որ սխալ քայլերը առնեք, բան մը ընեք եւ, yeah. Մեզի հետ կապուեցէք եւ մի մոռնաք մեզի subscribe ընել, like ընել եւ Instagram, Facebook, guys. And thank you for the support once again. Հարութ, լոյսերը մարուեցաւ, կարծեմ մեր գործը հոս վերջացաւ, դու ի՞նչ կ'ըսես։ Սուրճն ա վերջացաւ, նէ, գործը վերջացաւ։